ağacımızın gördüğünüz gibi hemen üst tarafından işaretleyebilir misiniz? Evet, işaretleyebilirsiniz. Yani buradan yapı yapmaya müsait bir hemen elle bile geçirebiliyor. Görüyorsunuz. Kendini sabitledi. Mi. Gene bir frekans aldı. Bakın arkadaşlar, burası manastır temeli olduğu için daha da aşağıda mahzenler var mı diye bir bakacağız. Hemen boşluğa kaldırdık. Evet. Şöyle yaklaştır. Yaklaştır. Bütün materyallerde arkadaşlar. Az önce 95'e kadar çıkmıştı. 99. Her an çıkabilir. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Vadi kanalına hoş geldiniz. Güzel bir bölgede harika bir keşfe yine hazırız arkadaşlar. Harika bir noktaya geldik. Gelmiş olduğumuz bölge arkadaşlar eski Ermeni dönemine ait bir bölge, güzel bir nokta. Ermenilerin eskiden burada yaşamış olduğuna dair bir rivayet var. En önemlisi arkadaşlar, Ermenilere ait bir manastırın olduğu burada. Şu an bulunmuş olduğum nokta manastırın temeli arkadaşlar. Evet, burada bir manastır varmış ve bu manastır zamanla yağmalanmış, yok edilmiş ve hemen hemen neredeyse hiçbir yapı taşı kalmamış. Ermenilerin çok nadir bilinen bir ibadethane veya mabetleri diyebiliriz arkadaşlar. Çok nadir. Çünkü Ermeniler birçok yerde kendilerine ait özgün bir ibadet şekilleri var ama manastır olarak bugüne kadar çok nadir yaptıkları biliniyor. Bilmiyorum, siz biliyor musunuz? Şu an Ermenilere ait bir manastırın neyindeyiz arkadaşlar? Yapısının temelindeyiz. Şu an temelindeyiz arkadaşlar. Burası Ermenilere ait bir ibadethanenin bulunmuş olduğu noktaymış. Ama zamanla zamanın insanları, eşkıyaları, işte giden gelen medeniyetler tarafından ne olmuş? Yağmalanmış arkadaşlar. Yok edilmiş. Yok edildiği için de bu şekilde kalmış. Biz de buraya geldik. Burada güzel bir sinyal ve işaretler bulabiliriz niyetiyle geldik. Harika bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim. Define işareti yok çünkü yağmalama sırasında birçok işaret yok edilmiş ama bölge kesinlikle burada bir yerleşke olduğuna dair dokusunu korumuş arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman zaten şurada bir başlangıç olabiliyor. Bakın burada temelin başlangıçları arkadaşlar. Burası da zaten o manastıra gidip gelenen yoldan ibaret. Şöyle yolda gösterebilirsin. Evet, bu noktada da şöyle bir ağacımız var. Ağacımızda bir oyuk var. Gel yaklaş bana doğru. Gelebilecek misin? Gelirim. Gel bakalım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle ağacımızın gördüğünüz gibi hemen üst tarafında işaretleyebilir misiniz? Evet, işaretleyebilirsiniz. Neden işaretleyebilirsiniz? Çünkü bu ağaç çok tarihi bir yapıya sahip, köklenmiş eski bir meşe ağacı arkadaşlar. Küçük kalmış ama tarihi bir yapıya sahip. Evet, şöyle aşağı iniyoruz. Şimdi ne yapacağız? Cihazlarımızla buranın kontrollerini yapacağız. Yapmadan önce temelimizin taşlarını da ufaktan bir inceleyelim. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar üst tarafta değil. Bakın bulunmuş olduğumuz noktada bir yapı varmış. Bir manastır, bir mabet varmış. Ama yıkılmış. Şimdi yıkılmadan önce burada bildiğiniz hani bazı yapıların mahzenleri oluyor. Yani altyapıları oluyor. Kiler gibi veya işte depo gibi. Evet. Bazı noktaları. Şu an biz depo noktasındayız diyebiliriz. Şimdi burada bazı o döneme ait manastırda cezalandırma sisteminde cezalandırma odaları varmış. Şu an
Büyük ihtimalle o noktada bir noktadayız arkadaşlar ama orası yok edilmiş, yıkılmış, yağmalanmış. Burası açılmış, mabedin içine doğru açılmış. Büyük ihtimalle de cezalandırma odası olarak kullanılıyormuş ama sonradan yok edilmiş. Şu an o bulunmuş olduğumuz nokta büyük ihtimalle bu cezalandırma odasının olduğu nokta arkadaşlar. Cihazlarımızla arama yapacağız ama şöyle bir girişi de size kısa ve net bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle girişe doğru gidelim. Gel. Evet arkadaşlar bakın. Mabede giderken, manastıra giderken bu yol kullanılıyormuş. Birkaç tane daha bağlantı yolu var yukarılardan. Mesela şöyle şu açıyı gösterebilir misin? Şu açıdan gelen bir bağlantı yolu ve ana yol, bir bağlantı yolu da bu açıdan geliyor. Yani iki vadinin arası gibi bir noktadayız arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman, şöyle ilerlediğimiz zaman şurada merdivensi bir yapı var fark ederseniz. Bu merdivensi bir yapı da büyük ihtimalle mabede ait, bir manastıra ait bir iz diyebiliriz, işaret diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Basamak şeklinde. 1, 2, 3 tane artık ne amaçla yapıldığında bilmiyorum ama büyük ihtimalle yıkımdan sonra kalan ana kayalara da işaret koyulduğuna dair bir rivayet var. Bunlar olma ihtimali yüksek diyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz şuraya. Burada yine ana kayalarımız var. Ana kayalarımız evet. Şöyle çok farklı bir yapıya sahip. Yani burada yapı yapmaya müsait bir kaya şeyimiz var. Hemen elle bile dökülebiliyor. Görüyorsunuz. Çok yani buraya bir yapı yapmak istediğiniz zaman bu kayaları buradan sökmeniz çok basit arkadaşlar. Evet şurada bir ileriye doğru giden bir oyuk var. Oyma diyemeyeceğim. Oyuk diyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada oyma yapılmamış. Hiçbir noktada oyma yakalayamadım. Oyuklar var. Sunaç şeklinde oyuklarımız var. Burada bu ağaç da büyük ihtimalle tarihi bir ağaç. Şöyle manastırımızın temelini görecek şekilde bir cihazlarımızı aktif edeceğiz. Bakalım sinyalimizi alabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Sen kendini sabit bir noktaya tut. Evet. Şöyle de olabilir. Bu tarafa da geçebilirsin. Evet. Şöyle de geçebilirsin. Küçük Vadi ile birlikte yapmış olduğumuz Ermeni dönemine ait manastırı sinyallerini şimdi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sinyallerini kontrol etmeden önce ne yapıyoruz? Evet. Küçük Vadi'de güzel bir selam veriyor. Merhaba arkadaşlar, yeni maceraya hoş geldiniz. İyi seyirler. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Yorumlarda buluşmak dileğiyle güzel bir like atarak olayımıza başlıyoruz. Hemen cihazımızı ne yapıyoruz? Şöyle arkadaşlar. Değerli modumuzu aldık. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamam. Değerli modumuzu alıyoruz. Şöyle cihazımızı önce bir kaldır. İndir. Bir daha kaldır. Arkadaşlar cihazı kullanmayan veya kullanmaya çekinen arkadaşlar var. Onlar için kısa bir ayrıntı söyleyeceğim. Cihazımızın şu noktası arkadaşlar yere tamamen paralel olacak. Şu elimi yer düşündüğünüz zaman paralel olacak arkadaşlar bu şekilde. Terazide olacak. Terazide olduğu sürece de sinyale gitme ihtimali %80 %90 diyebiliriz. O yüzden cihazımızı kullanırken yere paralel olmasına özen gösterin. Herhangi bir cihaz arkadaşlar, herhangi bir alan tarama yere paralel olması gerekiyor. Onu özellikle söylüyorum. Bazı izleyicilerimiz rica etti. Ben de bunu kendime söyleme gereği duydum. Evet, cihazımızı açıyoruz. Değerli de bakalım sinyalimizi hangi noktaya doğru çekecek. Evet. Havalar soğudu bu arada. Hırkalarımızı üzerimizde tutuyoruz ama hava güneş açtığı zaman yine kısa tişörte dönüyoruz arkadaşlar. Cihaz yerinden hafif oynamış. Bakalım kendini sabitlediği zaman hemen sinyale doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet şu an kendini sabitledi. Mi. Gene bir frekans aldı. Bakalım. Tam bir frekansı yakaladığı zaman
hemen o yöne doğru gideceğiz. Şu an sabit. Doğru mudur Küçük Vadi? Aynen baba. Evet, şu an sabit. Şöyle döndük arkadaşlar. Önümüze aldık. Yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Hadi bakalım. Ya nasip. Evet. Bu noktada bir sinyal aldı. Görüyorsun. Hem de nasıl oldu? Evet, bayağı da kuvvetli bir sinyal aldı. Şöyle yere sabitleme şeyimiz var mı? Şu an yerde arkadaşlar. Bakın, kolum tamamen sabit. Cihazda harika bir eksende dönüş yapıyor. Yere sabit şu an. Sabit olmasını da göstersene. Aşağı elimden. Evet. Çok fazla yaklaşma. Kameraya çarpmasın. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen oksit modunda bir oksite bakıyoruz. Şöyle oksitimizi aldık. Oksit modunda bakıyoruz. Bu arada dikenler yine üzerimize saldırdılar. Evet, şöyle dikenleri kendimizden bir uzaklaştıralım. Geçenlerde de dikenli bir ağacın dibinde bir mağarayı açmıştık. İçimize batmayan kalmadı yani arkadaşlar. Doğru mu? Evet, şu an neredeyiz? Oksitteyiz. Bir de oksitte bakalım. Evet, oksitte de güzel bir frekans. Oksite tam oturmamış. Evet, tekrar oksiti kaldırıyoruz. Oksitte de güzel bir frekans aldık arkadaşlar. Zaten şuraya bakarsanız şurada da harika bir oksitlenme var. Yani burada güzel bir oksitli malzeme olma ihtimali yüksek. Doğru mu? Doğru. Hemen ne yapıyoruz? Bir boşluk yapıyoruz arkadaşlar. Burası manastır temeli olduğu için daha da aşağıda mahzenler var mı diye bir bakacağız. Hemen boşluğa kaldırdık. Boşlukta da çok aman aman bir güçlü sinyal yok arkadaşlar. Hatta şu an tamamen durdu diyebilirim. Tekrar harekete geçti. Yere sabitlemeyi tam yapamadık mı? Dur bakalım. Şöyle tutuyorum. Evet, yaklaştıkça az bir şey de olsa bir sinyal oluyor. Boşluğumuzu yaptık. Cihazımız hazır mıydı? Cihazımızı alalım. Cihazımız da açık. Gel bakalım şu noktada bir şey yapalım. Zemin ayarı. Zemin ayarı yapalım. Onay tuşumuza bastık. Zemin ayarına geldik. Evet. Şöyle yaklaştır. Zemin ayarımız tamam arkadaşlar. Evet, onay tuşumuza bastık. Şimdi bütün materyallerde demir olur, maden olur, oksit olur. Herhangi bir madeni arama moduna alaraktan burayı bir tarayalım. Şöyle taraya taraya gidelim bakalım. Yakaladık. Yaklaştır. Bütün materyallerde arkadaşlar %41 oranında bir sinyal yakaladık. Hemen şöyle kenara çekiyoruz. Değerli aldık ayrıma. %60 değerli diyor arkadaşlar, gördünüz. %60 değerli diyor. Şöyle cihazımızda da işim bitti. Hemen yeraltı görüntülemeyle şöyle yeraltı görüntülememizi alalım. Bir de grafiksel olarak buranın grafiğine bakalım. Şöyle cihazımızı açtık. Yeşil ışığımız yandı. Doğru mu? Aynen. Telefonumuzu açtık. Telefonumuzu da açtık. Evet. Ana menü. Evet. Telefonumuz da bağlandı. Bağlandıktan sonra telefonumuzu bir dakika. Önce pointer modunda bakacağım. Al bakalım pointer modunda. Şu kazağı bir çıkarayım mı?
Dursun bakalım. ...90... Bakayım kırmızı mı? Az önce 95'e kadar çıkmıştı. 99. Oo, işte bu nokta. Bak, tam merkezine tutunca 99 yapıyor. Değdir yere. 81, 99. 99. Aynen. Demek ki bu noktada bir yerde bir gömü var. Evet, bu noktada bir yerde bir gömü var. Bir çıkalım bakayım. Canlı tarama yap mı yapacaksın? Canlı tarama yapalım. Kalibrasyon yap canlı taramada. %96. %96. Beni görüyor mu? Görüyor. Herkes görüyor. Tamam. %96. Yan tarafa geçiyoruz. Var mı buralarda bir sinyal? 9, 8, 4, 12, O şekilde mi gidiyor? 6, 0, 18, 25, 37, 25, 28, 26, 12, 49, 90, 70, 96, 72, Şu noktada bir yerde o 56. zaman. Şu noktada bir yerde. Hemen ne yapıyoruz? Grafiksel olarak grafiğine girelim. 3B tarama diyelim. 5'e 5 yapalım burayı da yine. Taramayı başlat. Tut bakalım sen şunu. Şimdi şöyle bir yandan Aşağıdan gidelim. yapmayacağım mı? Şöyle mi gidelim? Hı. Aşağıdan Öyle yukarı doğru. 1 2 2, 3 3, 4 4, 5, 5 1, 1 2 2, 3 4 5, 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Bir tane mi kaldı? aynen. 1 2 3 4 5. Nasıl bir şey çıktı grafik? Oo. Güzel bir Grafikte- grafik çıktı. Ama %99 sinyal verip de grafikte çıkmaması da anormal. Yani Değil mi? tabii. Bir daha şey yapalım. Grafiğine bakalım. Zigzaglama yap bu sefer. Bir dakika. Taramayı başlat. Bak, yeni grafiğe bak. Karşılaştıralım mı o ikisini? Öbürünü kaydetmedim ama. Nasıl çıktı? Bir tane daha, son bir kare. Güzel bir grafik çıktı. Tut bakalım şunu. Kaydet diyelim. Dosyayı kaydet. Bak. Grafiğe bakar mısın? Bayağı derine iniyor. Aynen. Şöyle bir değerlerine bakıyorum hemen. 128 değer verdi. 1.7. Hani biz yeraltı görüntüleme cihazına ne kadar derinlikte görüyor diye soru soran arkadaşlarım vardı arkadaşlar. Bu gerçek bir kanıtı. 1 metre 70 santim derinliğe kadar olan mesafeyi görme özelliğine sahip. Bu şu demek değil arkadaşlar. Malzeme 1 metre 70 santimden sonraki alanda değil. 1 metre 70 santimlik alanın herhangi bir noktasında, bu 30 santim de olabilir, 50 santim de olabilir, 1 metre de olabilir, 1 metre 20 santim de olabilir arkadaşlar. Bu malzemeyi açarken pointer aracılığıyla mesela biz ne yapıyoruz? Pointerimizi yanımızda bulunduruyoruz. Katman katman bakıyoruz. Şimdi biraz açıyoruz. Pointerimizle bir kontrol yapıyoruz. Biraz daha açıyoruz. Pointerimizle bir kontrol yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyiş yapıyoruz. Yani cihazlarımızın öneminden bahsediyorum size. Bakın. Yeraltı görüntülememiz malzemenin hangi aralıkta olduğuna dair bir grafik çıkardı. Dedektörümüz zaten sinyal aldı. Dedektörümüz sinyal almamış olsaydı zaten yeraltı görüntülemeyi kullanmayacaktım arkadaşlar. Alan taramamız sinyal verdi.
Alan taramamız sinyal verince dedektörümüz de onayladı. Dedik ki burada bir malzeme var. Yeraltı görüntülemeyle de grafiğini çıkardık. Pointerle de ne yapacağız? Açarken yavaş yavaş kontrol ede yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Cihazlarımızın Her birinin görevi var. görevi var. Bunları unutmuyoruz diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kazağımızı çıkaralım. Oh. Çoban var. Evet ha? Çoban var. Çoban var. Nerede? Şu tarafta. Yukarıda mı? Hı hı. Hayvan sesi mi geliyor? Çan sesi geliyor. Ne yapalım yavaş yavaş. Duymuyor musun? Yok duymadım ama. Ver bakalım cihazımızı. Cihazımızı kapattık. Cihazımızı açtık. Şimdi evet. Söyler misin? Var mı? Var. Hala ses geliyor da. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çoban sesi olduğuna dair küçük vade bir ses duyduğunu söyledi ama ben herhangi bir ses duymadım. Tut bakalım. Hadi bakalım. Şimdi bir de ben su içeyim. Hiç bakalım. Şöyle bir dinleyelim bakalım. Gel. Biliyor musun o şey pointer de yeraltı görüntüleme gibi bağlanıyormuş telefona. Evet. Hiç bağladın? Yok bağlamadım. Bağlamaya çalışırız ama. Şu oksiti biraz gösterebilir misin? Gösterebilirim. Evet arkadaşlar, mabedimizin temelinde olan oksitlenmeye bakıyorsunuz şu an. Ne yapacağız? Burada güzel bir çalışma başlatacağız. Hadi bakalım. Kendini en güzel açıya sabitle. Biz de şurayı yavaş yavaş şu kayayı devirsek mi diye düşünüyorum. Ha? Hangisini? Levyeyle bir yoklayalım mı şuraya? Devir de buranın dengesini bozarsın. Işığını bir kapatayım ben. Evet. İşimizi de kapattık. Şu sanki tepemize düşecek gibi bir yer var. Levye nerede? Levye burada. En azından yoklamış olduk. Sağlam mı? Sağlam. Almış olduğumuz sinyal. Kayanın yapısını görüyor musun? Görüyorum. Toprak gibi olmuş değil mi? Aynen.
Bayağı iyiymiş yani. Bir şey ittirdi gibi. Ha? Bir şey ittirdi gibi. Sincaptır ya. Neyse sen bir şey olmaz. Biraz daha geriye zarar görme. Çok hafif geri. Değil mi öyle? Kapatsana onu. Pointerle bir bakalım elimiz almışken ya. Yanlış yere. Evet. Buranın temeli bayağı sağlammış bu arada. Aynen. Değil mi? Değil mi? Efendim. Aynen dedim. Bayağı uğraştıracak gibi değil mi? Değil mi? Ama dökülüyor baksana şu an. Yığma kısmında yığma gibi bir hali de var. Baksana. Bak. Toprak zamanla sertleşerek sanki şey olmuş. Taşlaşmış gibi bir hali var. Aslında toprak yani, görüyor musun? Aynen. Bak. Fark ediyor musun? Bayağı da sert bir yapıya sahip. Nasıl dökülüyorlar. Kıymık kıymık valla. Ne? Değil mi? Baba teşekkürler, bana tripod yaptın. Vallahi şuna baksana. Bak bu şu kaya sonradan kurulmuş bir kaya. Aynen. Yapısı da şey. Değil mi?
Değil mi? Bak şuraya. Bak şurada toprak var. Hı hı, toprakla böyle şekillendirmişler. Aynen. Şeyimiz nerede? Pointerimiz. Aa, bana tripod yaptın. Farkındasın değil mi? Aa, Oo. Sinyal aldı. taşın altında çıkıyor. Aynen. Dur bakalım. Bak yeraltı görüntülemede tam bu noktada harika bir sinyal veriyordu. Gördün mü? Bayağı da şey ya, pointer sinyal alarken değil mi? Tabii tabii. Hadi bakalım. Bak görüyor musun toprağın yumuşaklığını? Burası sonradan koyulmuş. Sonradan Bak. oturması için kayanı yapmışlar değil mi? Değil mi? Bak nasıl dökülüyor bak görüyor musun? Aynen. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Değil mi? İnşallah. Hadi rastgele. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Her an çıkabilir. Hadi. Güzel bir şey. Oo! Oo. Bak. Şuna bak. Şuna bak. Gördüm. Of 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 of. Mükemmel. Oo. Oo. Şuna bak. Harika. Mükemmel bir şey baba. Yakaladık. Yine turnayı gözünden vurduk. Harbi. Yaklaştır, Şuna bak baba. yaklaştır, yaklaştır. Şuna. Şunun güzelliğine bak baba. Allah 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 Allah. Bak. Şöyle güzel bir taşın üstünde temizle onları. Gel. Şundaki güzelliğe baksana. Aynen. Ermeni dönemine ait bir manastır amblemi diyebilir miyiz? Aynen. Yüzüklere bakar mısın? Veya bir sembol. Bak sen yüzüklerin güzelliklerine bak. Yüzükleri bir temizle bakalım. Bu altın bak. Yüzük. Hayır. Oho. Şuna baksana. Yüzüklere bak. Yüzükleri 3 tane. Aa, yüzükler kralı gibi oldun. Evet 3 tane yüzük. Bak şu Ermenilerin lale şeklinde bir yapısı vardır. Şeylerinde devlet armalarında lale şeklinde bir yapıları vardır. Büyük ihtimalle onu simgeliyor. Bak burada da yine çiçeksi bir devlet arması. Büyük ihtimalle altın. Avuç büyüklüğünde var. Harbi diyorum şuna baksana. Yakından çek şuna bak. Gel. Bak. Şunların güzelliğine bak. Yemin ediyorum var ya harika. He? Mükemmel bir şey baba ya. Ben sana ne dedim? Ermeni dönemine ait bir yaşam alanı var ve burada bir mabet varmış. Mabetin temelinde güzel bir hazine olduğuna dair bir rivayet vardı. Rivayette bize gerçekleşti. Öyle mi? Aynen. Evet arkadaşlar. Yorumda buluşalım. Şimdi buranın tekrar bir cihazla kontrolünü sağlayacağım. Getireyim mi? Ben alacağım. Sen sabit kendine. Kamerayı fazla sallama. Şöyle şu malzemelerimizi şöyle bırakalım şuraya. Ben bir dedektörle burayı bir daha kontrol edeyim. Sen de bir yerden çekme. Ondan sonra cihazımızı açalım. Gel bakalım. Şöyle cihazımızı alalım. Eldivenimizi de şuraya alalım. Bayağı bir kayalık yapısı var ama şöyle cihazımızı kurduk arkadaşlar. Evet. Onay tuşumuza bastık. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Evet. Cihazımız ne yaptı Şu an arkadaşlar? sinyal almıyor. Sinyal almıyor şu an. Sinyal yok. Onay tuşumuza tekrar bastım. Malzeme çıktı arkadaşlar.
Diyor ki malzeme buraya kadar. Evet. Hazineye ulaştın diyor. 3 adet Ermeni dönemine ait yüzük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bir adet de harika bir hazine. Vallahi bu tarafa doğru birileri geliyor inşallah. Kimse değildir. Hayvandır veya vahşi bir canlıdır diye ümit ediyorum. Neyse gelirse Vahşi canlı daha çok zarar verecek sana. yüzümüzün bir tanesini paylaşırız. Evet, yüzün bir tanesini Al bugün eve erken. al bugün eve erken git deriz. Şöyle arkadaşlar, gerçekten bir bakın. Yüzükler de bir tanesi küçük parmağı, bir tanesi yüzük parmağına, bir tanesi de orta parmağı tam oluyor. Ve devlet armasıyla birlikte Mükemmel bir şöyle görüntü. mükemmel bir görüntü oluştu. Aynen. Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Bizi takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.